Sûretê Beqara. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Dema Îbrahîm û Îsmaîl bingeha beytê bilind kirin, gotin, Rebbê me, emelê me ji me qebûl bike. Bêguman tu yî ê ku her tiştî dibihîze û dizane. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Rebbê me, me her duyan bike ji wan kesên teslîmî te bûne û ji zuriyeta me jî ummeteke ku teslîmî te bûyî bigerîne. Wezîfeyên me yê îbadetê nîşanî me bide û toba me qebûl bike. Bêguman tu yî ê toba pir qebûl dike û pir bi rehm e. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Rebbê me, ji nav wan pêxemberekî ji wan ku ayetên te ji wan re bixwîne û wan hînî kitêb û hikmetê bike û wan ji qirêja şirk û kufrê paqij bike derxîne. Bêguman tu yê ezîz û hekîm. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ji wî kesê nezan pê ve kî berê xwe ji dînê Îbrahîm vedigerîne? Sond be, me Îbrahîm li dinyayê neqand. Bêşek ew li axretê jî ji kesên salih e. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Dema Rebbê wî jê re got teslîm bibe, wî got ez teslîmî Rebbê aleman bûm. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Îbrahîm û Yaqûb ev tişt wasiyetî zarokê xwe kirin. Yaqûb ji zarokê xwe re got: Zarokên min, bêguman Xweda ji we re ev dîn neqand. Ji ber vê enceq li ser halê mislimantiyê bimirin. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. An hûn bûne şahidê dema Yaqûb li ber mirinê bû, ku wê demê ji zarokê xwe re got: Piştî min hûn ê ji çi re îbadet bikin? Gotin: Em ê ji îlahê te û îlahê bavê te Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq re îbadet bikin. Ew îlahekî bi tenê ye. Em teslîmî wî bûne. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Ew ummetek bûn hatin û çûn. Keda wan ji wan re, keda we jî ji we re. Hûn ji kirinê wan nayêne pirsîn.